Pijo, dam pijo. Bar bomlo. Secretary. Da. Da. Ani. Apa? Pen, pen. Nene. Harsing personal. Harsing personal. Personal. Chalo. Te non alanglitum sar atum vanglo, ilitum aphan jo asap sovet pusita bang chepaduk chepalak pen nangrap si itum aphan isivet ahormu ta itum aphan nangpilo mati. Apotsi itum ta sar atum aphan achethe pading nai, ekdom pirthe sining rure te anso si achethe piding nang pusi itum Arnam ahai hangdun nangji. Oh, lalo. Neli arji kaningje ke. Neli ta kailo. Mane hap hu hi besita neli ke di dak si dodunlo, alangtum lason kepho thekdunde. Neli ya, alangli gaonbura Rongpi sangho, alangli jo neli pailo. Alanglitum dak neli pu pen kachepachor hedi, halabangso ahut ta neli kehang dam ahut ta neli hordungdun vek lang. Neli halabangso ahut sita lason neli thekdunde. Pini arni anchot kopi tong alangtum aphan kopi tong, mane arni kelangno kopine tong ke puri chit tong ke phodun si lone. Sitame neli ta patumi ke manghudetlo. Sar nangchehanglo dak vang thako punu puke neli ta ke kichiru lo kopi apotlo ko. Puke neli ta kemanghu pinaklo. Laso alam. Tangte, lake di, sita, monit atum anuttin ta kesung nangji. Kalang, kalang. Kelong ke. Lapen neli kesung ahut nanglitum nangsununde, nanglitum kesung ahut nelitum sununde. Anuttin kesung si kaprek kaprek nangji di. Si lahai kepho puta ning oi nangne, de. Oi nangne, mon aphi, kalang, langso si kelong ipano lake. De, lapen phere ta phere. De, sungverve lahai ke di. Sungverve. Non kevangji arni ke mesenpo. De, tangte.